Temaşekerdoxê ma yê erjayê ekrananê Çarpel Medya ra dem baş şima re, şanê şima weş bo. Ez Enwer Yilmaz, ez bi programêko newe de onca vera şima de ya. Ez wana wa şanê şima weş bo. Temaşekerdoxê ma yê erjayê, ma programanê xo yê bîyayîşê hefteyî bi perîyodîk her hefte virazenî. Her hefte meywanê cîya cîyayî beşdarê programanê ma benî û ma mijara a hefteyî ser o, babeta a hefteyî ser o û ma qisey kenî. Nika meyvanê ma emşo, sek ma verê cû ma beyan kerdibi, nuştox û endamê Grûba Xebate ya Vateyî kek Mehmûd Nêşite yo. Kek Mehmûd Nêşite zî hazir o, ma ci ra vajê ti xêr amê programê ma. Sermiyan de, evet. Birêz Mehmûd Nêşite, ma zonî kî bi serran o ku ti mîyanê Grûba Xebate ya Vateyî de ca gênî û no war de xebatê to estî. Xeylî destegê to estî ciwanan rê, şima destek danî û şima vernîye înan akenî. No war de ma şima reyna ma pîroz kenî. Û şima ziwan ser o mujil benî, derdê şima ziwan o, şima wazenî ziwanê şima, yan zî ziwanê ma û pêrune bibo ziwanê perwerdeyî û ziwanê ma wa bibo ziwanê fermî yan zî resmî, wa yo statuyêke ey bibo. Sek ti zonî, platformê ziwanê kurdkî û platformê tora ziwanî û kulturî, kulturê kurdkî mîyanê hefteyê verînî de yo kampanyayêk da destpêkerdiş. Bi şîarê wa ziwanê ma bibo ziwanê perwerdeyî û wa ziwanê ma bibo ziwano fermî. În yo hedefêk vernîya xwu nayî ro, ma kenê ke heta 15ê Gulane qasê milyonêk îmza arê bidî. Ez wazena ma çi ra dest pê bikê? Yanî ti derheqê destpêkerdişî yan zî îlankerdişê ena kampanya de çi fikirîyenî? Ez berê huzurê şima de û wa vengê mi şoro heme goşdarî to wa, ez platformê pîroz kena. Rasta zî xebatêka ercîyaye kena. Û mi gore zî xebatêka cidî nawa xwu ver. Heta eyro, yanî na platform seke şima zanê, 30 ser verî cû awan bibî, ronîyabî. Û 30 ser verî cû ez şaş nêbî, aşma teşrîna verên de kom bibî. Uca de o yew verê yew kom xebat virazî. Ez o beşdarê komxebatî zî bibîya. Yanî ez beşdarê komxebatî de bîya. Berî cû new partî ya new sazîyê ê kurdan yenê têhet seba yewîtî ê munaqeşe kenê. Xora yewîtîya kurdan eyro ney, vizêrî ney, no çend serrî yo dewam keno. La seserra 20in de, yanî demê ma de, her çiqas yewîtîya kurdan waştişê ma hemin bo zî, welhasil partîyê sîyasî, yanî partî yenê têhet, la problemî, di problemî vecîyeno, yewîtîya îne nêvirazîyeno. Na rey zî, reyna new partî yenê têhet, na mesela yewîtî ser wexto ke munaqeşe kenê, problemê, di problemî vecîyenê. La yew mesela ziwanî kî yena orte, îdî ê problemî ca verdenê û seba xatirê ziwanî new partî pê kenê. Yanî babeta yewbîyayîşê îne zey kuteke, zey ma vajê astûneke ser ê mesele yewtîya îne virazîya. A roj ra hetanî eyro zey ke qerar girewtê, raşta zî bi tewrêko cidî xebata xo anî. Komxebat de, komxebata îne de tabî new partî badî kî pê kerdê, yew komxebat de vêndê heme kesê ke ma va nizdîyê ziwanî yê, eleqeyê îne bi ziwan est û ê kesê ke ziwan hes ê, ziwanî ser xebat kenê, vêndê îne û yew komxebat virazîya. O komxebat de tabî pêşnîyaz amê kerdiş. Na platform goreyê ê pêşnîyazan ez taqîb, qasî ke ez taqîb kena, qasî ke ez vînena, goreyê ê pêşnîyazan bi plan û bi program xebata xo hetanî êro ard. Xebata îne hîrî bingehê îne estî, hîrî bingehî ser a xebata xo awan kerd. Yew tera ma şarê xo ra çi wazenê? Seba ziwanê ma, seba ziwanê ma bibo ziwanê fermî, belê, ziwanê ma bibo ziwanê perwerdeyî, verê ma şarê xo ra çi wazenê? Gere şarê ma yew hereketêko senî biko, ma xebata xo mîyanê şarî de ma senî xebetîyenê? Ê diyêne ma dewlete ra çi wazenê? Ê hîrêyin zî ma mîyanneteweyî de ma çi wazenê? Yanî Ewropa de, teberê Tirkîye de ma çi wazenê? Nika nê hîrî bingehî ser yanî platform xebata xo domnen hetanî êro domnen. Yanî ma eşkenî vajî ena kampanya zî, ena hamle zî bi netîceyê xebata çend serran de vecîya orte. Ê çend serran ra vecîya orte. Tabî û na xebata ke êro dest pê kerdê, hedefê îne bi mîlyonan îmza yo. Mi her çiqas wîna yeno zanayîş, yanî mîlyonêk îmza, la esasê xo de sinirê ey çin yo. Yanî beno ke ti 5 mîlyonî îmza top kê, eger ti eşkenê 5 mîlyon îmza top kê, ti eşkenê 2 mîlyona îmza, ti eşkenê mîlyonî. Yanî o sinirê û humara îmzayan şertê xebatî mojneno. Yanî xebatêka erciyayî eger ke merdum biko û eno bar, barê platformî tenya nîyo. Platform dest pê kerdo. Platform nê warî de gamêke eşta. Lazim o. Yanî ti von platform ra zîyade en partîyî kî hetê ci kenî, dezgeyî kî kenî, wazîfeyo pîl yîn ser o yo. Wazîfeyo pîl heme kurdan ser o, la seba ke partî dezgeyê organîzekerdeyê rêxistinê, yanî partî de xebata îne, xebata partîyan goreyê şarê ke organîze nêbîyî, hînî asan o, îne rê asan yeno. Çunkî partî bi haceta partîyan merdim xo resneno şarê xo, merdim xo resneno ê ke îmza dano. Ha ma îmza ser, yanî çîyo ke mi teqîb kerdo, seba ke ez endamê platformî nîya. La ez paştî dana ci, meselêka cidî ya û meselêka heyatî ya. Ena mesela de ez paştî dana ci. Her çiqas ke ez endamê ci zî nêbî, çîyo ke bêro milê mi ser, ez o ca, o wazîfê xo ana ci. Nika ê mi, yanî nika gere bi wasiteyê programê şima, gelo ma, yanî xebata senî vînenê, kêmanî îne esto çin, ya zî pêşnîyazê ma esto? Zê yew destek ma çi pêşnîyaz kenî? Tika persê şima, ena xebatî senî? Ena xebat, xebatêka ercîyaye ya, xebatêka cidî eysena û wîna xebatê îne verênî estî. Yanî ê na nê platformî, xebatêka în est. Xebatê înî hetanî êro çend rey virazîya. Mesela yew name şirawitê ki tirkî vanê YÖK. Yanî perwerdeyê, ma vajê perwerdeyê berz. Uca rê yew name şirawitê. O name de seba ke ziwanê kurdkî, ziwanî û edebîyatê îne aver şêro, hîra bibo, tay çîyan waştî. Nika ey xebatê wîne. Mesela, kek Mehmûd, o name de çî zî bibi, waştêne wa sazîya ziwanî yê tirkî wa hereme de çend şubeyan akero, wa nê şubeyan de xebata îlmî ser ziwanê kurdkî wa bêro kerdişi. Mesela na cewab ame dayîş, o cewab de vajîya ke derheqê nê çîyan de çik nêvajîya. Ê waştişanê esasîyan de çik nêvajîya. Û ez şaş nêbî, uca de çî vatibi, ma çî bikerê. Ferheng, talebê yo ferheng, xebata ferheng zî ameybî kerdene. Û uca de vatibi, verecû yo ferheng amo hazir kerdiş û îcab nêkeno hîn ma. Yanî o sankî tatmîn nêkerd yanî, hem platform hem zî yanî ma pêro tatmîn nêkerd o cewabê sazîya çî, o berzî ya tirkî. Ma yew name ku tera vonê Türk Dil Kurumu, sazîya ziwanê tirkî. Yew name înan rê şirawit. O mesela ke ti vanê ferheng, îna ra waşt. Yanî îna ra waştê ke va, ma eşkenê paştî bidê şima, seba yew ferhendêka girde, ê diyin zî ma şima ra wazenê zê ke to va çend mintiqayan de sazî abibê. Sazî abibê, sazîyê ziwanî abibê û ê sazîyan de xebata ziwanî bibo. La nameyo esasî unîversîte rê şirawitê. Yanî YÖK ku tera vonê, dezgeyê perwerdeyê berzî. Îne rê yew name şirawit. O name de çîyê ku waştê yew tera va, enî unîversîteyê ke tede beşê kurdî abîyê. Mesela ma vajê tirkî vanê Türk Dili ve Edebiyatı Fakültesi. Mîyanê a çerçeweya fakulte de beşê kurdî est. Ha, waştişê îno yewin ke cidî yo, hetê perwerdeyî de vanê wa beşî nêbo, wa bingeh bo. Yanî mesela wa vajê ke Kürt Dili ve Edebiyatı Fakültesi. Wena, ino o va çîna o, beş waştiş çîna o. Yanî wazenê beşî ra bixelisê. Ê diyine ku eno dezgehê perwerdeyê berzî ra waştişêka îne vanê sere de Îstanbul, Ankara û Îzmîr û zê bajaranê, enê bajarê girdan de edebîyat, cayê ke kurdî uca tede zaf ê, zê ke mi va Fakulteya Edebîyatê Ziwan û Edebîyatê Kurdî gere aba. Ê diyine Dicle Üniversitesi de, winî zaf çîyo enteresan o, Dicle Üniversitesi de beşê ziwanê kurdî est, ziwan û edebîyatê kurdî est. Wendekarê ucayê a fakulte bi kurdkî ders vînen. La seba tezê xo, nuştişê tezî de, tezê bi kurdkî nuştê, belkî kurmanckî ya zazakî nuştê, feqet unîversîteyê îne, fakulteyê îne, o tezî îne seba ke bi kurdî amo nuştiş qebul nêkenê. Qebul nêkenê, wêne fam. Belê, qebul nêkenê. Çîyo enteresan o. Vano gere şima tezê xo bi ziwanê tirkî binusê. Nê çîyî na, enî platform ano ziwan. Yanî bunî platform heqîqeten hem cidî xebetîyeno, hetê teknîkî ra zî hesas ça de mesela qefelneno, Hesabê ê çîyan kerdo. Ha, uca de heta îne ra vanê, yanî o dezgehê perwerdeyê berzî ra, ma hazir ê, îhtîyacî şima bi ma bibo, ma hetê şima kenê, ma hazir ê. Nika enî çîyê ku platform hetanî êro, hetanî na kampanyaya ziwanî, ziwanê ku bibo fermî û bibo, biko mîyonê qanûnê bingehan, yanî anayasa, ê xebatê îne verênî û hêvî dano çi. Yanî uca kêfê ma yeno. Çunkî ez bi xo mesela nê çend serrî yo, hema hema 9-10 serrî yo, Diyarbekir de çend konferansî virazîyê seba ziwanî, çend panelî virazîyê, komxebatî virazîyê hetanî êro. Heme nîmcet. Yanî kombîyayîş virazîyê, panelî virazîyê, konferansî virazîyê. Konferans de munaqeşe bî, la çi heyf ke dewamê ci nîyame yanî. Dewamê ci nîyame. Nika na platform, qasî ke saqîb kena, çîyo mesela cidî ewnîyena mesela ra, bi qerarê ke danê, o qerarê xo anê ci. Eno zî hêvî yo, yanî yew hêvî yo dano ma, dano şarê ma. Ez reyna înan pîroz kena û ez xebata înan berdewam wazena. Mesela ma zonî platformê ziwanê kurdkî estbi û badê ci tora ziwan û kulturê kurdkî ame ronayîş. Tabî en hur di platformî cîya cîya xebat kerdêne, fealîyetê înan cîya cîya bî. Belkî waştêne platform ziwanê kurdî zî û platformê bîn zî mesela waştêne daha aktîf xebat bikerî, yan zî newe ra konferansan organîze bikerî. Ma va hetê îlmî le, hetê îlmî ra têverkerdişê ma va lehçeyanê kurdkî, ma va sobîna xebatan, belkî waştêne hîna xebatanê hîrayan bikerê. La ena pandemî, yanî en vîrusê korona serrê yo ku, yanî ti zonî, ma heme ma xo binêk qefelno, xebat nên kerdişê, binêk înternet ser o en xebat yenî kerdişê. Tabî ti kî zî vonî, yanî awantajê enî zî binêk virazîya. Înternet ser o, yanî însanî daha zêde kitaban wunenî, kitabê kurdkî daha zêde yenî wendişê. Binêk hanî en zî bî wesîle milet hanî daha zêde wextê yin virazîyeno, kitaban zî wunena. Êna yew fikir zî esto. La hetê aktîvîteyan ra, hetê ma va xebata ziwanî ra ena pandemî yo derbêka pîl da pero. Yanî to gore pandemî nêbîyêne, en xebat seyî bîyêne aktîf û têhetameyîşê en di platforman, yanî semedo ku pîya yên ena xebat da destpêkerdiş û to gore netîceyê ku senî yo pozîtîf virazîyo? Nika, yanî raşt o, eno serrêko ser o me aşmêk di aşmî yo, ena nêweşî dest pê kerd, eno pandemî dest pê kerd. Û ma heme, ez zî tede, ma heme ma keyê xo ra nêvecîyenî. Yanî îmkanê ma vacê yew konferans viraştiş, yew komxebat viraştiş, o îmkan çin o. Gruba ma bi xo, gruba xebata vatê. Aynen. Tesîrê xo şima ser o zî zaf kerd. Ma mesela roja ke nêweşî dest pê kewa, yanî heta nêro gere ma di kombîyayîş, hîrê kombîyayîş biviraştêne. Maalesef ma nêamê têhet û ma seba ena nêweşî zî, nika ma bayê nêweşî yê, dê eko se bo ma nêzanê. Yew, o zêk se bono o awantajêka nêweşî zî bibî. Yanî ma her kes kê xo de mend û her kes gorê xo, gorê şertanê xo, xo rê xebetîyeno, xo xebetîyeno. Nika eno programê şima zî, yanî eno çarpelo û xebata online, enî heme, enî xebatî heme badê ke nêweşî vejîya însanî, yanî grûbî, partîyî ya teknîkerê nê îşan dest eştê online û goreyê onlineî de xebata xo domnenê. Nika na, enî platformê ziwanê kurdî zî, o platform zî nê şertan de, goreyê nê şertan xebata xo keno. Badî ke Platforma Ziwanê Kurdî ronîya û dest bi xebata xo kerd, ey ra dima sazîyêke bibî ke verê cû bibî, ay xebata xo domnenê, la înan ra dima îna yew tora ziwan, yew grûbêk virazîya, platformêko tora ziwanî ame ronayîş û dima nika HESKURD ame ronayîş. Ez kombeyîşê di kom tê ya şey, îne zî ez şîya min goşdarî îne kerd. Nika seba nê îmzayî, yanî 1 milyon îmza, tora ziwan, Platforma Ziwanê Kurdî, enî pîya têmîyan de xebetîyen. HESKURD, qasî ke ez zana, paştî dano. Ay zî xo mîyan de nika problemê înî vecîyo. Tabî ma, ez baş problemê înî nêzana çira vecîyo, çi yo. Nika înan ra qismêkî zî destek dano. Mesela, ez texmîn kena Feyzî Bulgan, nêşinasnena şexsî ey, feqet o serekê HESKURDî bi, wexto ke awan bi, wextê dest bi hereketî kerdbi, o bi xo yew beyanat da, beyanat de ey zî va ez destek dana no îmzayî. Yanî seba ke ziwanê kurdî bibo ziwanê fermî û bibo ziwanê perwerdeyî, va ez destek dana. Qismêk demek ki destek. Eke mîyonê yin de qismêk meqsed gêrenî. Yanî vonî çi mîyon de partî estî, enê zona sobîna çîyo vinî. Yanî bu gore îcab keno merdim yo meqsedêk vîno, yanî ena xebat sîya bikero, reş bikero. Nika na xebata platformî mi sere de va xebatêka cidî eysena. Ez nêvana seba kurdan na xebat şansê peyên o. Ez nêvana şansê peyên o. Tabî, tabî, muheqeq. La ez vacî şexsen ez seba xo vana, hêvîyê ma amê ca û bi ena platform bi no cidîyet xebata xo dewam bikerê, ma resenê qonaxê zaf qonaxan. Nika ena kampanya tesîrî înî. Yanî netîce, beno ke netîce nêgêrî. Çunkî dewlete dijwar a. Her waştişê kurdan nêana ca. Beno ke heme hêz û quwetê xo platform biyaro ca û ser o vindero zî îmkan esto ke, îhtîmal o ke netîce nêgêrê. Yanî îhtîmal o ke ziwanê kurdî nêbo ziwanê mektebe, nêbo ziwanê. Yanî halê hazir de dewlet sankî qebul nêkena. Yanî çend milyon îstî îmza bigêrî, goş nêkona ci. Mesele, mesela. La senî yo awantajê kurdan rê virazîyo semê xebata ziwanî? Mesela qebulkerdişê dewlete nîya. Wa qebul nêkerê. Yew tera raya umumî wa pê bihesîyo. Wa heme kurdî virzê lingan ser. Wa bizanê ma çi wazenê, wa bizanê ê waştişê ma ke hê destê îne de, ê senî teqdîr kenê, senî vînenê, nêvînenê. Nika seke şima zî teqîb kerd nêkerd, ez nêzana. 13ê aşma ke serra ke şî 2020 de, 13ê aşm de yew merasîmêk virazîya. Merasîm Wezaretê Kulturî, Wezaretê Kulturî yew merasîm viraştbi, uca yew xelat dayêne. Xelata kulturî û ê ziwanî ez dayêne. O kombîyayîş de Serekkomarê Tirkîye Recep Tayyip Erdoğan qisey kerd. Qiseykerdişê xo de eynen wina va. Seba ziwanî va merdum gere mîlet ziwanê xo rê wayîr vecîyo. Mîleto ke ziwanê xo ra wayîr nêvecîyo, zey kokê dara wişke va wexto yeno dano Adare ra senî adare qelewîyena? Mîleto ke ziwanê xwu rê wayîr nêvejîyo, rojêk eko bêro zey dara wişke o mîlet eko qel bido, biqelê. Nika na platforme, yanî Mesela uca de mi tam çi nêke keko, tu wazenî se vajî mesele? Yanî va, mîlet yanî yî, ma va yî êna va. Yanî ma ena ra çi vajî, yanî ma vaj, yanî ti, ma êna vaj, ma vaj mesela ti semê mileta xwu ti êna vonî, ti zon xwu ti pawenî, ti hîşyarî donî, îqaz kenî şarî re, ti vonî çekuyanê xerîban mîyarê mîyon zon ma, zon ma ra wayîr vejîyêne. La heto bîn ra miletik ha bîn destê to de, ha zerê welat to de 20 milyon înson estî, ti ziwanê înan ti nas nêkenî, yan zî ti qismî nas kenî, ti qebul kenî, la ti nêverdenî wa pê zon xwu perwerde bivînî, wa pê zon xwu, zîyadî zonîn meclîs de, qanûnanê Tirkîya de bêro qebulkerdiş. Mesela ma zonî ke hema zî meclîs de zonêko nêno zanayîş yeno qebulkerdiş zon ma. Yanî tîya de ma ena ra çi vejî, yanî ma vaj se ey ra? Nika o tespîtê serekkomarî seba heme ziwanan, seba heme mîletan rast. Na teorî, tespît seba mi tenya nîyo. Gama ke çîyêk tespît kena, seba heme mîletî gere tespît. Seba hemine eno tespîtê mi gere bêro ca. Nika hetêke. Yanî mesela eke şarê ma serekkomar pê en tespîtî ano xwu vîr yan zî şarê ma serekkomaro ku wazeno ziwanê kurdkî çin bikero. Na mesela, nêzo xebera to pê esta, serekkomarî rê yew mektub şirawit. E, platform şirawit. Belê, platform şirawit, mektubê xwu de eynen na xeberdayîşa ku mi behs kerd, ard ey vîr. Vato o kombeyîş de, vato tespîtêko wîna kerdo, seba ziwanê kurdkî to vato. Ma qebul kenê. La o tespît tenya seba tirkî gere nêbo. Seba heme ziwanan. Ti çenik tirkî ra ti vanê eger mîleto tirk wayîr nêvejîyo ziwanê xwu ro, roj bêro eko o ziwan eko qel bido û eko o mîlet zî biqelibîyo. Eynî çî ma rê zî yeno a mana. Yanî maneyê enî ku min nimûne da, seba ay ez von. Nika o mektubê platformî de ku îne ey rê şirawit û ard vîrê ey, mesele ena mesela wa. Yanî ziwanê ma zî gere bibo ziwanê fermî, ziwanê ma zî gere zey dara wişke yew wexto ke yeno wa qel nêdo, wa nêqelêno. Gava qel bido mîlet şino. Mîletê ma şino. Mana aya, yanî her kes enî gere fehm biko. Û peynîye nêzona netîce, cewabê mektubî îne da, nêda, ez ayî nêzana, feqet ez bawer nêkena cewab zî bido. Xwura nika xebata platformî, yanî xebata ay yew enî çapemenîyê merkezî estê. Televîzyonê merkezî estê, ê tirkan estê. Rojêk min ez raşt nêamîya, ez zaf goşdarî nêkena, la reyna ez texmîn nêkena ne rojnameyê ku merkezê Tirkîye de estê hîç û ne zî televîzyonî behsa na xebate nêkenê. Hema behs nêkenê. Nika ena platform o milyonêk mi sere de va, mi va belkî netîce bigêrê, belkî nêgêrê, belkî milyon ra cor îmza zî top kê. La tesîrê xwu est. Yanî raya umumî de, mîyonê şarî de propaganda na xebate û propaganda ziwanî zaf muhîm o. Eko propaganda bêro kerdiş. Êro to dî hema zî çend serr û verê cû Başûr de seba referandumî yew xebatêk virazîya. Êro zî zaf hesabê kurdan Yanî gerek kurdî wexto hesabê xo yê û xoserî kenê, wexto ke dewletê bînî, şaro bîn hesabê kurdan keno, netîceyê ê reformî anê vîrê xo. Gore ê netîceyê reformî, hûmara reformî ke sera 93 de ez texmîn kena, gorê ay hesabê xo kenê. Nika ena ziwan, xebata ziwanî ke milyonêk îmza, werrekine 5 milyonî îmza bêrê pêser ke netîce çi bena wa bibo. Beno netîce bigê, beno netîce nêgêrê. La o tesîrê xo eko bibo. Yanî ey ra pey yew qonaxêko newe vecîyeno. Êro ma vajê kurdî warê ziwanê xo de hê qonaxêk de, hê mewzîyêk de. La netîceyê nê îmzayî qonaxê îne û bibedilno. Hîrî çar gamî qonaxêka hîrî çar gaman gere berzo, biko qonaxêka hîra û timî, timî enî xebat, xebata îmzayî timî rojeve de verdê, yanî konjonktur de verdê û timî ay ser xeber. Yanî no het ra seba ke ma kampanyaya îmzayan ma qisey kenê, tesîrê xo est. Nika hetê teknîkî ra, hetê xebata îmzayî ra, mi va sere de mi va heme kurdî. Heme kurdî gere dest berdê ci û paştî bidê ci. Rewşenbîrê kurdan, roşnvîrê kurdan, to ra vajî teber de, Ewropa de kurdê ê teber a, ay gere dest berdê ena mesela. Zarê Tirkîye de gere her kes destê xo biko binê ena kerra, destê xo biko binê, wa destê yî çi beno wa bibo, wa biecebîyo, wa bidejo, la gere lazim o destê xo bido, biko binê enî. Mesela, kek Mehmûd, ti kî zî vonî, mesela, to dî partî çi kenî mesela? Weçînayîş ti, to dî çendî xebitîyenî? Belê. Gêrenî, ma va propaganda kenî, televîzyonan ser kenî. Mesela qismêk zî vonî ek partîyê sîyasî kî destek donî ci, sey weçînayîş, ek yo enerjîyêk, pê yo enerjîyêk destek bid ci, ena xebat zehf zehf ek pîl bo. To gore ena yo îhtîmal esto yan zî bibo? Gere o çîyo ke eno vatiş ez zî destek dana ci. Zê heta weçînayîşî ra zafêr gere yew enerjî xerc. Nika wextê weçînayîş de, ma vajê enî new partî sîyasî sekin. Xo mîyan de komîsyonan nanê ro. Komîsyonê mehele nanê ro. Komîsyonê nêzo çi çi nanê ro. Ê komîsyonî bi wasitayê komîsyonan xo resnenê şarî, reye mojnenê. Yanî hetê teknîkî ra to oya xo senî terzenê ya zî to oy wazenê, munaqeşe kenê, xebatêk. Nika na kampanya îmza zî eynî zê di weçînayîş esto. Eger ke partî, tenya partî zî nê, nika verê partî, new partî, şima seba weçînayîşî, roja weçînayîş de şima senî xebetî? Êro zê ke weçînayîş esto, gere şima kaxit destê îne de bo, komîsyonî bêrê awankerdiş, mehle mehle, her mehle de o komîsyon bigêro. Tenya mehelan de nê. Ma vajê nika hetê teknîkî de. Tabî heqê ma çin o, ê ma, ma pêşnîyaz kenê. Tabî. Yanî ma pêşnîyaz kenê. Ma xebata îne zî teqdîr kenê. Belkî feydêka ma bi enî pêşnîyazan bireso înan. Yanî en coka ez pêşnîyaz kena, bazaran de. Gere merdimî înê bazaran bibo, bazar de mîyonê şarî de bigêrê, esnafê bazaran mîyan de bigêrê û bi kaxit îmza îne ra biwazê. Bir de a bîn zî dîjîtal zî zehf rehet o, înternet ser a mesela. Nika dîjîtal rehet o, dîjîtal de her kes nêeşkeno biyaro ca. Mesela mi zî ben dîjîtal de îmza eşt, name lazim o. Dîjîtal de nêzo ewk, çi lazim o to dî, maynet falan esto ya. O lazim o. To ra vajî, ê her kesî çin, ê şarê ma. Tabî, ayk eşkenî dîjîtal, ayk nêeşkenî merdim gerek bireso. Belê, belê. Ê dîjîtalî hîna sa merdumê zanaye, merdumê ke nusenê, merdumê ke timî ser înternet şixulnenê, ê eşkenê bikar bîyarê. La kaxizî ser her kes nêeşkeno. Dewijê ma kam ke eşkeno dîjîtal ser, ma vajê, virazo. Nika tenya new partî mesele yîne nîye. Ma heme zonê. Sendîkayê ma estê. Mesela sendîka ma ya girde KESK esta, Eğitim Sen esta Diyarbekir de, merkezê Diyarbekir de hîrê şubê Eğitim Sen est. Mesela yîn qey heto eke ena yo beyanêk nêkerd, yanî beyanê hetkarî, ecaba hema wextê xwu pawenî, yan zî yî eşken ena yo beyan bikerî? Ma va baro. Ez nêzana, tabî, seba ke memur ê, ez nêzana, yanî çira eko bikerê, ya zî ê zî goreyê wextê xo bayê yew wextî yê. Ez ayî nêzana sebebê xo çi yo. Çunke enî sendîkayê ke rew ra, mesela Eğitim Sen, ez uca ra yena, Eğitim Sen de, yanî yîn semê ziwan zaf xebat kerd, bi serran a, belê, belê, bi serran o, seba ke bi ziwanê dayîke perwerde bêro kerdiş, mucadele dan, bedel zî dan. Nê warî de, la kek Mehmûd, yanî mi gore heto en wext sankî yîn gerekî yo beyan bikerdîn, yanî semê endamanê xo, semê, çunkî belkî mesela platform 30 serr amo ronayîş, yî bi serran o ke estî, semê ena xebate xeylî bedel yîn dayo, semedê ku yîn mekteb de rojêk ya zî nîm roj dersa kurdî daya, henzaran mamosteyî îxrac amê sînorê îxracî, mekteb ra erzî. Yanî hetê bedel ra ti bûnî, sazîya sê Eğitim Sen yan zî KESK en zêde bedel en war de yîn dayo, yanî gorê mi mesela. La eke mesela çend roj mabêna vîyart, hema yo eşkerayêka, ma va yo eşkerayê. Tabî o nika ena mesela, mesele îna. Yanî belkî bêro, muheqeq ek bêro zî, ama mesela, hanî, gorê fikrê mi zî, yanî heto en wext, mesela ena mesele semedê ku serdin nêbû, yîn zî mesela sazîyê ki perwerdeyî, perwerde, meseleyê perwerdeyî de eleqedar benî. Çunkî mesela ena kampanya de çi vajîyeno? Yo, wa zon ma bi ziwan perwerdeyî, di wa zon mi bi fermî. Ena meseleyê fermî de, çî de perwerdeyî de, sazîyê sê Eğitim Sen, KESK, yanî eno daha zêde gerekî xwu bidêne verê. Û a mesele çi est? Ewropa ti seyî vînenî? Beşdarbîyayîşê Ewropa, gelêk kurd ma yê Ewropa, henzaran kurd ma yê Ewropa, belkî resê milyonan, heme zî semedê sera newê, semedê sebebon sîyasî şî mesela. Yanî semedo ku en welat zonîn qedexe bîyo, mileta în bindest bîya, yîn zî tewirêk îtiraz kerdî en bîyayîş ra û mecbur mendî şî mesela. Ek yî aktîf bî tu gore kampanya şeklê ci do senî bo? Nika, tabî Ewropa de însanê ma erciyayê estê. Yanî nê warî de, ê ke kede day û dilsozê nê na meselayê zaf. Yanî ê kesê ke ma vacê, wazenê ziwanê kurdkî bibo ziwanê fermî û bibo ziwanêko perwerdeyî, ê ke wazenê estê, la organîzasyon lazim o. Yanî bi rêxistinî gere xebat bikerê. Bi şexsan tenya nêbeno. Tabî. Ka Ewropa de zaf sazîyê kurdan zî estê. Min di roj verê cû, hîrê çar roj verê cû, mesela parlamentoya Swêd de, Swêd de, uca çend milletvekilî ya yew partî îlan kerdo. Yanî seba ziwanê kurdî, Roja ziwanê kurdî de yîn en beyanat da, en parlamenter Swêdî. Uca de esto. Yanî reyna gure yeno keno paşta nê partîya. Aynen. Nê new partî. Çünkü Ewropa de zî aktîfî enê partî. Aktîf merdimî în estê. Nasê în estê. Heta örgütê în estê. Ez zona, yanî ê ke ma vacî uca de xebeytenê, gerek Ê bi xwu uca de yew xebatêk bike. Nika eger xebatêka ercîyaye bêro kerdiş, xebatêka enerjî bê rencambîyayîş dewam bikero, ez bawer kena 2 milyon, 3 milyon îmza seba kurdan çîyêk nîyo. Nika Tirkîye de new partî est. Bê new partîyan sendîka est. Ma behsa KESKî ke, Eğitim Senî est kerd. 6 milyon, 6 milyon oy girota yew partî tenya. Nê new partîyan ra yew partî bi serê xo 6 milyon oy girot. O ke rey erzeno, emrê îne 18 ra cor. Yanî heqê îne nê kaxidî, yanî îmzakerdişî est. Eger partî bi heme hêzê xo, bi heme quwetê xo, xo bidê ena mesela, milyonêk îmza zaf nîyo. Yanî gama bîn va, senî zerreyê Tirkîye de yew xebatêka wîna enerjî, eynî xebat ka enerjî, xebatêka cidî Ewropa de zî. Çunkî kurdê ma Ewropa de zaf ê û ê ke şîyê sera 70-80 zî polîtîk ê, yanî ê ke şî xo ver nêşî, yanî polîtîk însanî. Uca de xerîbî vînenê, uca de derdê ziwanî vînenê. Niha Ewropa de însanê ke ziwanî ser xebetîyenê, kesê ke ziwanî ser xebetîyenê, ê bi xo îmza bikerê, dinya alê îmza kom. Reyna ma agêrê platformî ser, çunkî heqîqeten ma heme xo ser zî sere de mi va, ma kamî ra çi yenê? Platformî rê bibo destek, platformî bibo paştgirî û xebata yîne paştî bido ci. Nika binêna ver to behs kerd kek Mehmûd, to va, mesela partîk esta tenya, yanî xo sere 6 milyon rê gêna ma va. Ma va mîyonîn de belkî 6 milyon hemi kurd nî, la ay kurd nî zî mesela wazenî ma va kurdî bibo ziwanê perwerdeyî. Yanî ço îtirazê en çî nêkeno. Mesela wext en 6 milyon rey ray yenî dayîş, enî hema vaje pêro semedê ku wa eno ziwan bibo ziwanê fermî yan zî bibo ziwanê perwerdeyî. Nê çî esasî nê wir çî. Semê en çîyo mesele ray danî û tonênî en zî esas de eynî çîyo. Û a bîn zî binêk bînî mesele îtîbarî ya zî mesele. Sek to zî behs kerde. Ma va hedef milyonêk o. Hedef milyonêk o. Tabî nika halê hazir de ma va, ez ewnîne ci 9666, yanî va 10 000, heta nika 10 000 îmzayî amê arêdayîş. Tabî ena hûmar kêm asêna, la eno yo prosesêk o, anî Ewropa hema nêbîya aktîf, hema ri bi ri ma va nêşî îmzayî nêdayî arê. Hema pawenê kî ma va destegêko hetê rewşenbîran ra, hetê hunermendan ra bi vîdeo destegê bêrî. Hema partî konsantre nêbî, yanî tam nêvejîyayî sehe semê ene xebate. Û tabî zerr waştêne, yanî bineyna xwu hadre bikerdên, yanî bi hadre dest pê bikerdên, hîna weş bîyêne yanî. Wa çîyêko bîn o. Û beno ku eno zî yo rexneyêk o. Û heto bîn ra zî mesele suwa roj, ma va Homa nêkero kêm îmza ameyî arêdayîş. Ek dewlet zî vajo, yanî şima endê behsê ziwanê kenî, demek ki şarê şima ina zehf ziwan xwu ri derd nêkeno yanî. Ina yo, hanî to dî tirkî zî ge-ge mîyonê xwu de qisey kenî, ina îftirayan zî erzenî. Vanî yanî eke îşte tirkî her kes muso, tirkî ra hes keno û unîversîteyî bîya nêşînî, unîversîte de perwerde nêbenî, nêvînenî. Yan zî ma va derse weçînetî esta, çi nêkenî, yanî nênî muracaat nêkenî. Yanî ge-ge, yanî hetê hukmat yan zî partîyanê bînan ra, ê serdestan ra ez xwu zî vînena, çi kenî sankî. Yanî bun ma heq danî ci zî heq xwu nêxebitnenî mesela yanî. Zaf eleqeyên bi ziwan çin yo. Ma hêvî kenî yanî milyonêk nê, belkî çend milyon îmza bêrê arêdayîş. Enê zî destê ma kurdan de eg bibo yo qozêk, yanî qozêko pîl, sek to zî va, yanî tenya pê kampanyaya ziwan ena mesele nêqedîyena. Belkî dewlet sere de destpêk de qebul nêkero, dim ra xebatê bînî zî do miheqeq bêrê kerdiş. Yanî ez êna zî fikirîyena, yanî heta ma vonî ya yo merdim bimano, merdimêk tenya zî yo kurd en welat ser bimûnû, heqê ey esto ku pê o ziwanê xwu perwerde zî bivînû, ziwanê ey bêro naskerdiş zî. Ama bi raşta zî dewlet, vera kurdan nîyetê dewlet weş nîyo, hema zî polîtîkayê asîmîlasyonî, çinkerdiş dewam kenî û wazena êna bi çend gamanê qijan vengê ma bibirno. Kî ena mesele derg bikero, prosesê asîmîlasyonî derg bikero. Ara mesele ti kî vonî pandemî esta, wextê ci nîyo, ez vana wextê ci yo. Yanî ez êna fikirîyena. Çunkî gerek ena mesele ma zindî bigêrî û çîyo weş zî partîyê kurdan ena mesele de xesas bî mesele. Meseleyê ziwanî de aktîf bibî, germin bibî û bizanê ki meseleyê yînan ya esasî ziwan o. Çunkî ziwan şi se milet zî şina. Kek Mehmûd, binêk wext ma zî tay mendo. Mesela gruba Vate, mesela mi çi kerde, ez fikirîya, çend heval zî ma êna mîyon xwu de qisey kerde. Hevalêk va mesela gruba xebate ya Vateyî, nika dezgeyî ma vanî. Mesela ma behsê Eğitim Senî kerd. Ma va hanî gerekî yo beyan bikerdin, çik bivatêne, binêk resmî zî yo hetkarîya xwu, paştgirîya xwu beyan bikerdêne. Yanî tabî eke ez xwu zî yanî garantî dona, ê ki mîyon gruba Vateyî de xebat kenî, heme zî derheq semedê en ziwanî bedel dayî û qasê înan zî kes serê xwu nêdejno, en ziwanî ra, ziwanê kirdkî ra, kirdkî zazakî ra feydeyên zî nêbîyo û semê ma hemin yo roşnîyêka, yanî yo rayberêka gruba xebate ya Vateyî. La hevalêk va, yanî qey va, gruba xebate ya Vateyî êna yo beyanêk nêda derheqê ena kampanya de, ma zî destek danî û şarê ma yê ki kirdkî zî qisey kenî û aktîf hem mîyanê ci de ca bigêrî û wa paştî zî bidî ci. Nika verê, tabî, gruba xebate ya Vateyî yew sazî nîya. Yanî statûya ci zê yew statûyêka derneke nîya. Ma vajê yew komele nîya. Yanî xebata Grûbe Vate yew grûba 25 kesî tenya. Nê 25 kesî zî şeş aşman ra reyêk yenê têhet, kom benê û çekuyan ser o vindenê. Yanî seba standartîzasyonî vindenê û ge-ge zî ma vajê seba rastnuştişî fikirê xo vanê û yew tespît, hetê rastnuştişî de tespîtê yîn esto. Dima zî tay çîyê bînî zî kenê. Zê ma vajê tay çekuyî estê ma açarnenê zazakîye nêvînenê. Xebatê mesela eka ti mi ra bipersê, ti vajê Vate, gruba Vate çi fikirîyeno derheqê nê kampanya de, kampanyayê îmzayî de, ez herinda gruba Vateyî de nêeşkena çîyêk vajî. Çimkî wexto ke ma ena kampanyaya îmzayî ma 25 tenî, eger ke ma vajê aşmêk, yanî prosesê nê kampanya de ma kom bibê, ma eşkenê fikirê xo vajê. Yanî ma 25 tenî xo ser, ma xo ser de, ma nêeşkenê zê yew rêxistin, zê yew komele, ma vajê eno vînayîşê grûb o ma beyan kerd. Yanî ha negatîf ha pozîtîf. Ma nêeşkenê. Çunkî ma 25 tenî. Ma fikrê xo gore ma tenya ziwanî ser, fikrê xo beyan kenê, îlon kenê. Evet, ma hê hetê welatperwerî de, yanî gava hetkarî ya zî het, taraf bifikirîyo, tarafê ma bellî yo. Ma welatperwerê xo yê, ma kurd ê û ma demokrat ê. Hetê ma uca, cayê ma uca. La şexsê ma her yew senî fikirîyenê? Fikrê înê demokratîzm çi yo? Fikrê înê sîyasî çi yo? Ma eleqe nêkerd. Na xebat xebatêka ziwan a. Ez bi xo mi sere de zî va, şexsê xo ez qisey kena, namê grûbe ser qisey nêkena nika. Ez şexsê xo, ez paştî dana ci. Eger ki eno proses, mîyonê nê prosesî de ma kom bibê, şexsen ez eşkena kombîyayîş de pêşnîyaz bikerî, ez vajî derheqê îmza de fikrê ma çi yo, ma munaqeşe bikê û ma malumat bidê şarî. O yew pê. Feqet yew îmkanêka wînî çin o. Yanî kombîyayîşê ma çin o. La ez texmînê xo reyna vajî. Embazê ma, ma 25 de. Ez texmîn nêkena yew embazê ma zî menfî bifikir. Heme zî ez texmîn kena, ez vana, ez herinda îne de qerar nêdana, ez herinda îne de fikirîne, ez nêvana, feqet embazê ma heme seba ziwanê ma, seba ziwanê ma bibo ziwanê perwerdeyî, ziwanê ma bibo ziwanê fermî, fedekarî kenê, çi enerjî în bibo, çi quwetî în bibo zî nê rayîrî de xerc kenê. Û tu çin. La zê şima va, îna yew îlan, yew beyanat, grûbê îşte wîna va falan derheqê ay de, mi va ya îmkanê ma yê kombîyayîşî seba çin o, embazî zî esê xo nêkenê. Û îna ma vindernê, la ez bi xo şexsê xo ez vajî, ma paştî da. Nêzo, perse û mîyonê enî persî de persêka to bîn zî ez vana qey bibe. Wextê ma nêmende. Yanî mi waştêne ez çîz pers kerî. Mesela mîyanê ena kampanya de çîyo ku mesela ma Zazayî, Kirdî ma biwaze esto. Yanî xwura ziwanê ma dezavantajê xo esto, yanî lehçeya ma. Û aye ra sek seba ma daha muhîm a, yanî ena kampanya. Çi mesela Kurmancî, tamam, Bakurê Kurdistan de ma va tehlîkeyêko pîl esto, yanî Kurmancî ser o. Ama merdim nîşkeno vajo îşte, yanî sey yew lehçe yan zî ziwanî ver bi vînbîyayîşî şina. La Zazakî, Kirdkî ene tehlîkê xo esto. Evet. Nika na kampanya, yanî ma seba ke babeta ma, babeta munaqeşeyê ma kampanya ya, coka ma hîna zaf kampanya ser qisey kenê. Aynen. Nika na kampanya de La çî hem Zazakî hem Kurmancî, Tirkî ameyî dayîş, beyanatî ma va çî, o baş o. Ez bi xwu, yanî heta nî êro zî ez nêfikirîyawa seba Zazakî kampanya çi ya çi nîya. Seba Nê, nê, hetê rîskî ra mi va. Belê, hetê rîskî zî nika kampanya seba Kurmancan çi ya, seba Zazayan zî ay. Mesela yanî. Nika ena kampanya vana seba ke ziwanê kurdî bibo ziwanê perwerdeyî, bibo ziwanê fermî, resmî. Ena kampanya ena wa. Mîyanê ziwanê kurdî, wexto vanê ziwanê kurdî, xwura ziwanê lehçeyî, heme lehçeyî. Aynen. Nika Bakur de çi lehçe? Kurmancî û Zazakî. Kurdî seba ena kampanya, kampanya hem seba Zazakî ya, hem seba Kurmanckî ya. Wa bêro qebulkerdiş. O wext mesele belî yo. Yanî ma vajê Çewlîg de, Torzê, uca de ziwanê perwerdeyî. Ti nêeşkenî ziwanê Kurmancî, ti vajê mektebî wa zimanê Kurmancî. Uca de cayê ke Zazê zaf ê, Dêrsim o, Çewlîg o, Diyarbekir o, qezeyê Diyarbekirî yê, to ra vajî tayê qezayê bînî ê ke Zazê hê tede, Sêwreg o, uca de xwura zî wexto ti vajê ziwanê, yanî heqê mafê perwerdeyî, Zazakî yeno vîrê to. Yanî uca de ti Wirzê Çewlîg de, Dêrsim de tê kurmancî, tamam, ca esto ke hebêk de mekteban de bi kurmanckî dest pêkeno, la zafane ku zazakî bo. Yanî hewce nêkeno ku ena platform de ma vajê behs bikerî. Beno yew xîtabet, beno yew to ra vajî konferansêk de, to kombîyayîşêk de, ti îna qismî ti behsa kurmancî û zazakî cîya cîya bikerî. La ena kampanya de îşte zazakî tede esta ya çin ya, o munaqeşe, munaqeşêka tewş a, munaqeşêka veng a, yanî îcab nêkeno merdim vajo. Û ez texmîn kena embazêkê zazayê zî na nê platformî de hebê, bo di hebê zî estê. Çunkî platform temsîlkarê partîyan, platform ne temsîlkarê lehçeyanê ma vajê zazê tede estê ya çinî. Partî, mesela ez endamê partî bî, partî gava vajo eno wazîfê to, ti şinî, ez şina. A ez kurmanc a ya jî ez zaza wa, nêewnîyenî. Ha, çu newîn. Yanî ma na kampanya îmza de ma zaza zî, ma kurmanc zî, ma heme gere ma xo bidê ci û ma enî îmzayan destek, zê sere de ma destek bidê ci. Tabî birêz Mehmûd Nêşite, wext ma zî qedîya, ma wext xo vîyarna zî binêke, sey vate û peyîn ti wazen çî vajî ma qedînenî. Nika vateyo peyên, tabî hetê teknîkî de ma îmkanê munaqeşa nêdî. Zê ke zê rexne belkî raşt o, no proses hem nêweşî est. Şar muhafezê xo keno, nêeşkeno vecîyo teber. Belkî tirkî vanê ya zamanlama, belkî musaît nêbî. To ra vajî êdî zî beno ke nê warî de kesê ke wazeno pêşnîyaz biko platformî de, kemanî eger bibo se, ez texmîn kena platform hindekî huşk nêfikrîyeno. Yanî ma eno qirre giroto, ma îna kenê, kam çi vano oy, yanî tutumê îne îna erzeno. Û verfekê îne Şerefxan Cizîrî, ercîyayo, zanayo, tabî embazê bînî zî ez şexs vana, yanî yew hêvîyêke şexsê mi de, yew hêvîyêk esta. Ma gere paştî bidê ci, ez serkewtiş înan rê wazena. Û şarê ma zî eger vengê mi şino kamîye nêzonenî bî, ez wazena wa paştî bidê nê kampanyayî. Û wextê ma esas qîm nêkerd, zaf çî balkêşî bibî ke ma ser o munaqeşe bikerdêne. Yanî min waştêne binêna seba ziwanî tayê bînî gere ma propaganda bikerdêne. Na nêweşî zî raştê ena mesela têmîyan. Welhasil kurdkî aver şinê. Yanî o ez hêvîdar a. Ziwan binêke çîyê negatîfî est, menfî estî. Embazê şarê ma bi vatiş nêbeno, yanî pratîk zaf. Hem ti ziwanê xo wazenî, hem ti ziwanê, çunkî nika ziwan, yanî nêva, mesela Meral Akşener yew kombîyayîş de, seba yew kombîyayîş de vana ziwan namusê ma û şerefê ma. Eger ke ziwanê ma şêro, kulturê ma şino. Kulturê ma şêro, kîmlîgê ma şino. Kîmlîg şêro, namus û şerefê ma, hesîyetê ma şino. Ena mesela, meselê ma kurdan o. Êro ziwanê ma, ziwanê ma şîyo. Bunî dewlet esta, dewleta îne esta. Wezaretî awantajê în zaf zêde yo. Wezaretî înê perwerdeyî esta. O muhîm. Îmkanî în estê. Sazî înî ziwanî estê. Hukimdarê, ordîya în esta. Sîlehî în estê. îxtîyarê îne estê, hema zî îhtîmalê ziwanê xo danê, ziwanê xo dima gêrenê. La ê ma tu çîyêka ma çinî yo, ma hê mergî ver, ma hêvî kenê, ma rica kenê. Ê wayîrê heme quwetanê xo nê, vonê şerefê ma şino, hesîyetê ma şino. Ê ma êro nîme şîyo zî ma behsa hesîyetê xo, namusê xo, şerefê xo ma nêkenê. Kimlik şino, kultur şino. Nika ma mîras, eno dewrêk ez vajî, ma çi tutanê xo rê verda? Derheqê ziwanî, boça ma çi verd? Ma ziwanê xo ma xerepno, ma ziwanê ma kewto binê dest û lingan, peçiqîyeno ziwanê ma. Ma îne rê çîk nêverd. La ê her çî verdo ziwanê ma. Û reyna zî ê o hesasîyet mojnenê, o hesasîyetê xo ê mojnenê, ma nêmojnenê. Kek Mehmûd, ez zaf teşekur kena. Vengê mi yeno to? Belê, belê, belê. Tamam. Ma qedînenî, hevalêk pers kerdo, tabî derheqê çî de pers nêkerdo, o derheqê kampanya de, kampanya îmzayan de. Birêz, ez persî estî, çend persî estî, wextê ma, ez uzrê xo wazena, semedê ku wext qedîya, sek to zî va, hema zehf babetî estîbî ma ser o qisey nêkerde. Persê mi zî gelêk estibî. La wextê ma endêk bes kerd, tabî ena kampanya dewam kena. Û beno ku semedê kampanya zî beno û semedê rewşa ziwanî ya peyînî ser o, xebatan ser o zî ma wazenî eke ti musaît bî, ge-ge ma to de qisey bikerê. Birêz Özgür Rayzan vat, namê ziwan dê ma kurdkî nîyo, kurdî yo. Vat rastnuştena gramer dê ma de kî çinî yo. Ez çira persena? Semedo ku derheqê, yanî, îlmê ziwanê ma de zanayîşê şima estî û Gruba Xebata Vateyî zî mesela tespîtê, hetê gramerî ra, rastnuştişî ra tespîtê grube zî esto. Ez wazena ti cewabê enî ma rê bidî, yanî. Cewab nika, ena mesela mîyanê grûb de munaqeşa bîya û kewta ferheng. Wa ferheng de bewnî. Yanî persêk amey mi va heval vat. Nê, îcab nêkeno, ena ferheng de ma îna qebul kerdo. Mesela ma vato Kürtçe. Cewabê yê Zazakî ma vato Kürtkî. Mesela ma vato Zazaca. Tirkîyayî, ma bi Zazakî ma vato Kirdkî ya Dimilkî ya Kirmanckî. Û kî ma de çin î. Qey ez wexto ke ez tirkî nêzanêne, mi Kirmanckî û tirkî mi nêzanêne, wexto ke maya mi pîrka mi xeber danê, vatêne eno Zazakî nêzano. To îna nêvatêne, şima îna nêvatêne. Qedeya şî, yanî kî esto çin, yanî eno program, eno program nêzona, seba yanî mesela nîyo. Feqet ma yanî wa nêvajo çin. Ez, yanî xeyr ez çinî yo yanî. Çira çinî yo? Mesela formî ki şima tespît kerdê Gruba Vateyî de, yanî sey qanûnê bingehîn çi, yanî tartışılmaz, konuşulmaz tira vanî ya? Yanî ê şima yo meylêk o yoxsa qerarêk o? Ê ma meyl o, meyl. Ma vanê ma îna fikirîyenê ena grûbe. Ti îna nêfikirîyenê se, ti îna nênusenê, ti îna nêvanê, ti mecbur nîyo îna bivajê. Yanî ê ma, ma meylê xo vanê, mesela çîyo ke ma vanê zî, ma xo mîyan de, yanî mesela nê, mesela munaqeşeyê grûbe ser, çîyo ke ma vanê, ma tespît kenê. Şima heme zonê. Mesela ma vajê ewro 32 Keko, ez çî zî vajî aslında, ena mesele, yanî tabî, babeta programê ma nîya, ma zanê ki merdimêk esto, nameyê ey Roşan Lezgîn o, her tim şima ra herîş keno, heqeret keno. Ama bi ziwanêko edebî şima ra heqeret keno, herîş keno, wazeno xebata şima pûç kero, wazeno şima qîmet ra bifîno, îtîbarê şima bifîno. O tabî xwu êna sey yo dîktatoryal yo xwu tenya xwu yo dinya viraşta, yo dewletêk viraşta qafê xwu de. Yanî şima, nîyetê şima esto şima yo cewabê enê merdimî bidî? Îcab keno yan zî? Nê, ma çikunê wîn ser ma nêfikirîyenê û ma cewabê şexsan zî nêdanê. Şarê ma vîneno ma se kenê, se nêkenê. Û hetanî êro na grûbe, ma vajê kirdkî rê, zazakî rê se kerdo, se nêkerdo, o meydan de. Yanî îna şexs, îna vato, o vano, o zano, o vîjdanê xo, yanî o însanê ke ez tîya de însano ke mi ver nêyo, ez derheqê ey çîk nêvana şexs. Şexs ez vajî nêvana. Feqet zey ke mi va, pirêzê ma, yanî xebata ma, ho meydan de, ma îna fikirîyenê. Şaro ke çeşîtêko bîn bixebetîyo zazakî ser, kirdkî ser, ê zî xo rê wa bixebetîyê, zanê. Eger çîyo ke ma îqna bibê, kesinlikle ma goşdarî înan kenî ya. Hîç mumkin nîyo. Çîyo ke raşt bo, ma, Yanî şima hûn ma munaqeşeyî ra akerdeyî wa bî, mesela fikrê xo, wexto ke şima kombîyayîş kerde. Mesela kombîyayîş kerde wa bêro fikrê xo vajo. Yan zî eno merdim çend ser mîyonê şima de yo, yanî êna yo çik vate mesele yanî. Nika ez ê namen ser nêwazena tay çîyî vajî, nêvana, yanî o mumkin nîyo. Kamo ke di kera rono dêsê kirdkî ser, ama rayîrêko raşt rono ser, ma îne rê hurmet kenî. Kam beno wa bo. Çunkî derdê ma ziwanê ma. Ma çî îna hîssî, şexsî, ma çî newî nêfikirîyenê. Yanî mi endê xizmet kerdo, ma îna kenê, nêzo ma nêkenê qehr. Ma nêdanê sarê şarê xo rê. Ma xizmetêk ma do xo ver, ma dîkdarê nê ziwanî yê. Ma vanê wa ziwanê ma çok şükür êro bi hezaran, yanî bi nizdî hezaran kitabê ma est, materyelê ma est. Nika rewşa zazakî bellî yo, yanî vizêrî perê mi bi xo, yanî ma endêk ma qursan ra kerdo, ma vatêne zazakî wîna o, îna nusîyeno. Eno herfa gird gere ti tîya de bişuxulnî. La êro êdî enê meseleyê werazîyê yanî. Enê meseleyê êdî çew munaqeşe nêkeno. Êdî ma çîyo ke munaqeşe kenê, ma vanê wa edebîyatê ma aver şiro. Roj bi roj kitabê ma hîkayeyan zêdîyenê, roj bi roj ê şîîran de. Şexsê to hîç a kitabê to hîkaye est. Yanî enî wextî, eno wext êdî bîyo o wext yanî. Yanî ma edebîyatê xo aver berê, kalîteyê edebîyatê xo ma bizêdinê. Yanî enî çîyan ser gere ma êdî sarê xo bidejînî, çî basîtan dima ma nêgêrê. Yanî eno falan kes wîna vato, eno wîna nuşto, seba ke Vate îna vato, ez qebul nêkena, yanî îna çî hîsî hîsî, ma etmayên çînan newe, ma paxaf nêkenê, raşt be. Yanî ma ne vengê înî yeno ma, ne çimê ma îne vîneno. Ma zazakî ser kom xebat keno se, sarê çimanê ma ser ma îne rê hurmet kenê yanî. Tabii. Ma paştî zî danê înan. Yanî mesele, ez spas kena, mesela zaf însan zî, mesela en rojon de semedê ku unca namê şima kerdo hedef, tay însan temas viraştî, birêz Roşan Lezgîn de mesela xebatê ey zaf weş estî, zaf pîlî estî. Yanî ma wazenî ma pê xebatanê ey, ma yî şa, ma çi bike, ma pîl bike, ma qîmet bidi ci. Û la, gerekî mesela êna merdimî zî xwu nêerzî êna minaqeşeyon mîyon mesela. Binêk hurmet nîşon xebato însono bidî. Yanî tabî ma nîşken çik vacî. Wext yo çîyo ku qij zî vejîyeno, to nên merdim tehdît keno. Vano ez to nusena ha, ez derheqê to de nusena. Yanî ti çi nusenî, ti çi ma tehdît kenî? Keko xwu cê xwu de rûşi, xwu kitabon xwu veji, ma zî ma qîmet to bizoni, ma bieşki to di qisey bikerê, yanî yo temas ma roni. Û tabî, vera xebatan, xebatê ke derheqê zonê ma de kerdê, ma hurmet nîşan danê. Ma dawet kenê zî wa o zî hurmet nîşanê kesê ke ey rê ardim kerdê, kesê ke enê ziwanê ma hetê rastnuştişî ra ardo heta ena merhela, 20, 25 merdimî, heme zî derdê înan ziwan o, yanî pîlkerdişê şexsîyetê xwu yan zî, çunkî ez seba çi vana keko, ez bi xwu zî şima nêzdî ra şinasnena. Mi to de, birêz Malmisanij de, Deniz Gündüz de, Îhsan Aspar de, yanî grûbe de çend merdim eşt, mi hemin de zî mi program viraştî. ez zana însanê senînî û senî xizmetê înan ziwanê ma rê bibî û însanê senî û mutewazî. Tamam keko, ma qednenî, ma vateyê to yê peyînî zî ma girewtî. Ez zaf zaf teşekur kena. Rica kena. Û ê ki Facebook ser, YouTube ser ma rê şîrove şirawitî, ez înan hemin ra zî ez vana wa keyê şima awan bo û şima tim ma teqîb bikerêne û destê ma ra çi bêro ma derheqê ziwanê xo û ma tîya de bi ma programan virazi. Temaşekerdoxê ma yê ercayî, ma endamê Grûba Xebate ya Vateyî birêz Mehmûd Nêşiteyî de programêko dekerde ma kerde û ma nika şima ra xatir wazenî, hewteyo bîn programêko bîn de ma unca vera şima de benê, xatirê şima xêr û weşî mîyan de bimanêne.